Yn y mwd neu'r heulwen, mae Eisteddfod yr Urdd yn denu miloedd o blant a phobl ifanc bob blwyddyn. A chyhoeddiad taw Eryri fydd yn croesawu'r ŵyl yn 2028. Da ni yn gyffroes iawn bod ni wedi cyhoeddi bod ni'n mynd i Eryri yn 2028. Mae o'n bleser cael y croeso gan Cyngor Gwynedd a mi fyddwn ni yn cynnal cyfarfod cyhoeddus diwedd y mis ar y 24 yn Ysgol Brynrefel. Meddwl weithiau! Y plant bach sydd yn syrenu ar ddechrau'r wythnos fel arfer, cyn gorffen gyda'r uwchradd ar aelwydydd. Ond blwyddyn nesaf y môn, mae yna drefn newydd sbon, a diwrnod cyfan arall o gystadlu. Mae rhywbeth gwahanol, dwi'n meddwl. Mae'r un trefn di bod ers blynyddoedd wan bod y plant fenga'n cychwyn a wedyn pobl hyn yn cau. Felly dwi'n meddwl fydd o'n neis o ran just rhywbeth gwahanol. Mae côr bechgyn Glan Taf yn cystadlu bob blwyddyn, ond tybed beth yw barn rhai o'r merched yma. Mae'n meddwl bod yn beth da achos mae'n gallu rhoi trefn ar yr Eisteddfod, ond mae'n gallu bod bach yn anodd achos os oes gyda chi chwiorydd neu brodyr yn blwyddyn fel yn cynradd, efallai bydde bach o hassle i mynd ar rieni angen mynd lan a lawr. Fi'n meddwl mae'n dda achos ni gyd yn joio bod lan yn Eisteddfod, so mae'n diwrnod arall i mwynhau. Mae gen i chwaer bach, so bydde fi angen aros yr holl wythnos, ond fi'n meddwl bydd yn dda i fi gallu fel arbrofi bod ar dechrau'r wythnos yn lle angen aros i'r diwedd. Am y marn i mae'n rhywbeth really neis, achos mae'r cynradd, maen nhw'n gallu gwylio'r uwchradd yn canu a maen nhw'n gallu cael ei ysbrydoli. Mewn chydig o fisoedd, mi fydd yr ymarferion yn cychwyn go iawn, wrth i blant a phobl ifanc o bob cwr o Gymru fentro i Ynys Môn. Wel, y prif beth yw mynd o gwmpas Cymru yn gwneud gweithdai gyda plant falle bys ddim wedi cael gweithdi gyda awdur neu bardd yn gwneud prosiectau gwahanol i be bys yn gwneud mewn ysgolion. Dwi ddim jyst am sgwennu, dwi ddim jyst am darllen. Chi gallu adrodd bethau, chi gallu bloeddio, chi gallu rapo, chi gallu gwneud cyneuon. A fi wedi gwneud chydig o bopeth, so fi'n teimlo allai gael rhyw fath o fydd mas o creu'r gweithdai yma dyn nhw. Yn efo, os chi ddim yn offi darllen, os chi'n dweud am y bardd yn dod mewn, ni'n mynd i sgwennu gyda chi, mae'n swnio'n sych. So os fi'n dod mewn, dweud, actually, ni'n mynd i wneud unrhyw sgwennu heddi, ni'n mynd i wneud middling gyda bysedd chi, a wedyn chi'n mynd i dweud stori am beth chi wedi creu. Mae'n swnio bach mwy greadigol na beth chi wedi arfer wneud. A beth fydde dy neges di i rai sydd eisiau mynd mewn i lenyddiaeth neu sgwennu barddoniaeth? Sgwennu beth chi'n licio. Fi'n gwybod mae thraw yna i dweithio chi beth chi eisiau gwneud. Os dwi'n rhaid chi gwrando i nhw, os chi'n sgwennu. Os chi eisiau sgwennu rhywbeth am ci sy'n hedfan i Mars, newch e. Os chi'n cael hwyl yn gwneud beth chi'n gwneud, mae person arall sy'n darllen mynd i gweld yr hwyl chi'n creu. Sean Thomas Owen, diolch yn fawr a llongyfarchiadau. Diolch yn fawr.